Volongkom Aji Sangtilangso Sedeng Terang arong amekar Bonglong Terang ahem chomangkan kekanpon. Monit thilot aphi sitame akarjong ke thi un-e, kaike ta rengver si doji. Lapusonsi ilitum akhei along hako ko phusar phisar ahut pen sitame nangkroilo lapen nonpu anta kroibom vangbom asonsi nangdolo. Bangso ajok thireng vangreng ajutang pen kethitang atum akarjong aphan chomrong me chomrongso along an keparap longji aphan pusi karhi mate chomangkan tame pedoponlo. Chomangkan lake kethom do. Kanplapla, langtuk lapen harni pu-ik henlo. Aphrangsi Malong News kelang arat atum sitame kardom nangpajirlo. Monit ke thilot aphi sitame akarjong ke thi un-e, kaike ta rengver asonsi doji. Lapusonsi hako ko ilitum phusar phisar ahut pen sitame nangkroibom vangbomlo, lapen non sitame ilitum kroibom asonsi dolo. Lasonsi thireng vangreng ajutang pen karlitang atum akarjong aphan chomrong me chomrongso along an keparapji aphan pusi labangso chomkan mate karhi tame ilitum padoponponlo. Lasi pini ladak Volongkom Aji Sedeng Terang arong amekar Bonglong Terang ahem sitame non Jangmipo niphai nerkep pen kep an apharman tame chomkan padopon-iklo. Lasi labangso chomkan along kedoponji ajamek mate ason amung kopima, halahai aputhak nelitum Malong News ahin pen sitame nangpaklangpon-ikpo. Lasi lale langpon thulonang. Labangso kapa-er mane kopi asonlo lapen labangso aron kirim ko-an kenangsotlo chomkan along, nangli pachini-ikji ma? Kepa-er abang ke neli ta lapu-an chini-un-e, sitame bang kesomar atum kethan ke hala thireng vangreng apiso ha chom damjui thilotlo, amatsi laso kacharhi ahut chengkumbang pen nangsi charhi chot, amatsi hadak chelang damlo chom rapre, tovar abengsi chengtonkok. Amatsi laso keparapji aphan abang ke chengsonse nanghelang pusi phang abeng kiri thu. Amatsi chengpi chengso donai, la-an pen mate kechom rapre pu. Hala haja be abang chethek damlok, mane pu hadak charju dampo, ke dak sopirthe ke non ason klempo. Laso keklem ajoine pensi dak ilitum hala pu aniyom kecharli pen hapu ke jume juno dokoklo. Laso ajoine pensi dak nangkethan isi, pa-er nangji asap aron tang anke pu alam egi. Oh, kardom don marli atum. Non nelitum ladak Volongkom Aji along sedeng-iklo. Labangso Sedeng Terang arong amekar Bonglong Terang ahem kanplapla chomkan kepamapon pini kejutsi arni lo. Labangso chomkan along, mate labangso kanplapla chomkan along kadokave kachetongdun arong ke Tirikam Amei ahin pen nangpachini ateng ke 59 pusi pu. Lasi labangso along nangkelangdun penang an armu do. Lapen non labangso ava chomkan ava kelong sitame nimso kirung kekan tame padopon-ikbomlo. Lasi nanglitum langpon-ik tha. Nelitum dak Santa Rensin Rongpi arong pensi kevang. Nelitum ke ning arong lo, la Jubilee athong chetong lo. Ke lapen monit armung aphai ta do asonsi theklong, lasi nelitum ta ining arong lo dak nangkedun pen. Son thakthaksi Volongkom Aji Sangtilangso Sedeng Terang arong amekar Bonglong Terang ahem sitame Jangmipo niphai nerkep pen kep an apharman chomangkan peman ponlo. Labangso achomangkan kapachun aphan pura donrap angbong kadokave don krepho kedo kacherapsi labangso kanplapla achomangkan tame kapaman unlo pusi tirikam ahin pen nangpachinidun. Komatne voreng klembang atum abangke inut along suri thomkep pen chenglok lakh isi an kachirungdun atum ta do-iklo. Lapen voreng kave atum abangke ningreng merengno mate suri pho pen chenglok suri kep ansi kachirungdun atum tame do-iklo. Labangso achomangkan lake kithitang kadokave bang ingkoi atum aphansi karhipon pedolo. Tangte labangso kanplapla lo, isi abangke langtuklo, labangso angbong la keklem ason amung kacheprek do-ik thek-ik olang ma? Thekdung lang. Langtuk kekan along abangke, jeniba non hang la kanplapla along ke pirsik rirelo. Pirsik pi, pirsik so rirelo. La non ason je la hempi hemthe keparap-i aphan ansi rito. Pen ke hala langtuk kekan pulote pirsik ri nangkok pa. Pirsik phli, pirsik so phli, pirsik kethe isi nangkok pa inut apharman lo ke. La hala khukuri haine kepalongvek abang aphan lo ke. Laso alokot lasi ako pharche pharkong ta dodun nangkok. Lasi laso pharche pharkong kopi apotsi kiri nangkok. Labangso thengpi thedun long, dingdun long ra angphar penene kachongsip kachosok do. Botek boso kesok, phiju karle kesok do pulote ha chom along sitame latum puthot labangso along aphan a-tax mate anam hanglonglo. Ha chom ta. Chom ta. Dak ilitum ke-epidun apharche pharkong pangpharlo, labangso apharkong angpu chongsip long avotek voso an abangke hadak chom along ke khajona chehanglonglo. Lasonsi kiri nangkoklo. Lalo. Athe alam ke. Lapen kopi apotsi laso thengpi anam hadak pi nangkok. Ilitum la langtuk kekan pulote laso pirsik adan pu ke ahilik along tangka paden nangkok, lapen ke banta jok nangkok, banta pit nangkok. Laso banta, labangso atangka kipi pen kethe athengpi apotsi hadak ke khajona chelonglok. Lasi langtuk chomangkan along abangke lahai ahormu ri nangkok, pharche pharkong ri nangkok. Tangte nanglitum ke konat arong pen iklo ne? Nelitum Dokmoka Timung arong pen. Dokmoka pen di? Dokmoka Timung arong. Oh, labangso kanplapla chomangkan along nangpalitum atum kopi ason lo ketheklong ke, mane ning arong meme ke? Ta mane itum ining arong abangke hako pen ta lason arong aje mane isi kopulo kopi ta ho. Aron atang. Jadi aron atang pen mane ining karong ke hako pen ta do si itum arong nangchipidun, aje nangchipidun. Si nangkedo, nangkelo pen. Arong arong pen labangso achomangkan along nangkachetongdun kadokave rong 65 ne do. Laso angbong ser athengpi mate jambili athon kevan atum rong 59 ne do pusi tirikam atum pen nangpachinidun. Volongkom Aji pen Dhorom Sing Rongphar report, Malong News.